Roedd clywed y nyrs yn dweud fy gen I ganser, yn rhywbeth sydd dal yn eneglur iawn yn fy meddwl. Dwi ddim yn cofio ei geiriau, na sut gwnes I ymateb. Mae'r diwrnod fe petai hi wedi diflannu o fy meddwl. Sioc sy'n gyfrifol am hynny, meddai'r doctoried. Ond dwi'n credu mai ymateb greddfol fy nghof ydoedd, yn meddwl bod fy mywyd ar ben. Sa'n cofio'r daith adref, na unrhyw beth arall o'r diwrnod hwnnw. Yn ôl mam, es i'n syth i'r gwely a chysgu. Diflannu I bwll fy mryddeidion ac esgus bod popeth yn iawn. Codais i'r bore wedyn fel arfer. Rhoi'n dresigon pinc I mlaen a mynd la llawr I gael brecwast. Gwelais fy mam yn eistedd wrth y bwrdd yn darllen trwy ryw bapurau. Dyna pryd ges i'n atgoffa. Eisteddon ni lawr a siarad am y peth. Esboniais I wrth mam fy mod i'n ofn, a dwedodd hi wrthai fod gen I deulu a ffrindiau cefnogol a oedd yn mynd I fod yn gefn I fi. Ac ie, roedd pawb yn dweud wrthai fod popeth yn mynd I fod yn iawn. Geiriau gwag. Doedden nhw ddim yn deall. Wrth siarad fwy am y peth, dechreuais I ddod I delerau gyda'r sefyllfa. Dechreuais I ddweud wrth fy ffrindiau, roedd rhai yn gyfnogol iawn, ac eraill, ddim. Erfyn y gweithaf, a gobeithio am y gorau. Dyna oedd y cyngor. Roedd rhai pobl yn gefn I mi trwy fynyddiau anoddaf, ac roedden nhw'n bwysig iawn I mi. Felly, rwy'n I moyn gwneud rhywbeth iddyn nhw, I gofio fi ar amseroedd da rwy'n I wedi mwynhau gyda'n gilydd. Dyna pryd ddaeth y syniad. Rwy'n I moyn casglu atgofion at ei gilydd a cherdded fy amgylch fy ardal a thynnu lluniau o'r llefydd a oedd yn bwysig I mi. Y noswaith cynta athon ni mas gan ein gilydd. Mynd I festival am y tro cyntaf. Mynd I glwb nos am y tro cyntaf. Y lle ges I fy ngisan cyntaf. Yn det cyntaf. Ein hoff dafarn. Y lle gwnaethon ni helpu rhywun digartref. Y traeth lle ro'n I wedi cael barbecues yn y haf. A lle dorau sy'n goesi ar y creigiau. Yr atgofion hyn I gyd mewn llyfr bach. Dyna oedd y bwriad, ta beth. Rhyw fis ar ôl cychwyn ar y gwaith, nes I gwmpo'n sal, a chael fy ngaethiwau fy ngwely yn yr ysbyty. Ges I fyth y cyfle I orffen.